Mariona, ¿Qué? Mariona, despierta, que vamos a una cueva. Mira, mira el día que hace. Venga, va, vamos a una cueva. Vale. Venga. Mariona, mira este truco, a la de 3 saltamos. ¿Pero 1, por qué? 2 y 3. ¿Qué pasa, Jordi? ¿Qué hacemos aquí? No, espera, aquí no era, otra vez. Ah, vale. Uy, Ahora sí, ¿dónde estamos, Jordi? ahora sí. Hola, Venga, va. me gusta este truco, Vamos. me gusta. Jordi, Son- teletranspórtame a Australia ahora, va. Jordi, va. Son las 8 de la mañana, hemos venido a hacer deporte, a bucear Hacer un poco deporte, a ver bichitos. y vamos a bajar a una cueva. A ver, que es Barcelona, no hay mucha cosa, ¿sabes? Lo dudas, ya verás, Pero bueno. te vas a sorprender. Y la Mariona me ha dejado un traje neopreno. Mariona me ha dejado un traje. Traje neopreno de talla 14, tipo 14 años. 14, 16, sí. A ver, que mentales no... Pero... Está petado y no le cabe, quiere Y ya decir. veréis, ahora me lo voy a poner y... Si no tenéis cartera, bim. A ver, a ver, a ver, a ver. Ole. Vale. Ole, Recordad papi. no perder el estilo nunca. Bueno, esto mucho estilo, Jordi. Estilo un poco macarra, pero bien, bien. Yuhu. ¡Oh! Ole, ole. Espera. Este bañador. Vamos. ¡Yuhu! Tenemos que ir por aquí, ¿vale? Bajamos por aquí y ya estamos en la cueva. No sé si es la cueva exacta o no, ¿vale? No se ve nada, yo te sigo. Ya, por esto, vamos allá. Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón. Yo quiero perrear y fumarme un blunt. Ver lo que esconde ese pantalón. Yo quiero perrear y perrear y perrear. Yo quiero perrear y fumarme un Jordi tenía frío y estaba tomando el sol. Y está muy guay en Barcelona. Ahora que estamos con esto del coronavirus y no ha habido nada de actividad en el mar. Flipas, está lleno de bichos. Mola mucho. Vamos. Vale, mañana seguramente iremos a patinar, Yo ¿no, iré Jordi? seguro con un amigo. Sí, vendré en bikini y luego nos bañamos. Que hace mucho que no hacemos un vídeo haciendo skate. Desde antes del corona. Vale, le damos heavy. Ah, bueno, tú no puedes. Que mirar cómo tiene el que tobillo. mira. No sé si se aprecia, pero aquí tiene la pelota de ping pong. No, de ping pong no, de tenis. ¡Agur! ¡Hasta mañana! Empiezas tú. Oli. Es con el que me lesioné. Me voy a reventar. Vale, tengo oportunidad. Xavi. Nada. Fakey Oli. Vale. Yo me rido, rido. Uy, el casco de salvaje. Nada. Toma. Tú ese y yo ese K, sí. Va, dale, flip. A ver, flip. A Murcia. Noli. No sé picar. Encima no puedo rascar.
Nada. Llego No voy a tarde. salir ahora. ¡Cámara! 1, 2, 3. 1, 2, 3. ¡Ah! ¡Hola! ¡Va! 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 ¡Tú loco! ¡Va! ¡Llore! ¡Un tail! El que pasa es que la Mariona es muy buena y yo muy malo y se ríe. ¿Qué tienes que hacer con este flow mirando a cámara así? ¡Dios! Verde. Vale, me acabo de torcer el tobillo bueno. Pero si vas a perder, voy a hacer trucos buenos, ¿no? Que para perder. Vale, Nada. No, haz un fibel ahora, que es el otro que me sé, y luego ya... Primera, pero como si fuera segunda, porque me dice lo que tengo que hacer. Ya, bueno. Mejorado mucho, Jordi, mucho. Ah. Bien. Anulamos Game of Skate porque lo tengo el tobillo mal, no los puedo Jordi, intentar. acabamos. No te tienes que rendir, Jordi. Tío, Que sí. mirarle los pelos, mira esto. No. Por atrás En los comments, ¿se tiene que cortar el pelo o no? ¿Le rapamos un día? está... Sí. ¡Sí! Sí. Vamos a grabar alguna línea y a gente haciendo skate y ahora bandas todas. Mía, un truco. She fill my mind up with ideas. ¿Qué vas a hacer? I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. Ragab. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. Dale, Mariona. That ain't what she wanna hear. Now I got it in my room. Legs wrapped around my beard. Got the fastest car Zoom. Oh, we make it out of here. When I'm with you, I feel alive. You say you love me, don't you lie? Don't cry my heart, don't wanna die. Keep the pistol on my side. Cases fumes. She fill my mind up with ideas. Dios. I'm the highest in the room. Bue. El otro día, ayer, pasó una cosa... No hace gracia, Mariona. Ah, vale, está muy... Básicamente yo estaba patinando la bowl, Mariona se ¿Sabes le, que si pones la cámara desde aquí se ve toda la papada? Vale, ahí. Mariona se le cayó el skate y Ah, ostras, sí, mira. pasó esto. Mira esto. Esto es Pondremos aquí el día y la hora que pasó. es lo peor que te puede pasar. Me debes una tabla. Disculpa. Bueno, tenemos que ir a Tactic, ¿no? A comprar. Tactic. Raja y no viene a un spot. No, porque me quedo aquí en Halpa, que es mejor. Estamos yendo a un spot que está debajo de un museo. Mariona se ha quedado en el spot. Y a ver qué sale en el spot. This not the molly, this the bull. ¡Síguela! Ain't no coming back from here. Feel the life to life familiar. There's so much game that I can see it. Turn it up till they can't hear. Running around for the thrill. Yeah, dog, I'm real. I've been going to the real. No, they not back of the real. Vale, pues el spot ha molado mucho. A ver si en otro vídeo podemos ir a un pump track que hay aquí en Barcelona, que es nuevo. O a ver qué hacemos con Mariona.